Þér eru fimm áhugaverða staðrindir um Seðlabankan á árinu sem nú verið að liða. Á árinu lækkaði bankin stýrivexti í tríkang, í mæ, í júni og núna í oktober. Samtals hafa vextinnir lækkaði um 0,75% á árinu og eru nú 4,25%. Frá miðjusíðast ári hafa stýrivexti lækkaði um 1,5%. Í mars voru gældurisöft afnuminn að nána stölluleiti. Sælabankin tilkynnti fyrir að afnum haftana 12. mars á sunnudegi og afnumi gekk íkildi tvemi dögum síðar og þrátt fyrir talsverðan óróa á markaði fyrst eftir afnumið var aðgerinn í heild bísnavel hefnuð og við Hér á Íslandi eru nú aftur farin að vennjast í að hafa nokkuð frjálsangjaldirismarkað eftir nýju ára höftum. Nú í þrjúðalagi nánast hætti Sælabankin yngripum á gjaldirismarkaði á árinu. Frá miðjú ári hafa viðskipti Sælabankans á millibankamarka með gjaldiri verið 2% af heildarviðskiptu. Þessi tala var uppundið 30% af fyrri helmikjátsins, í fyrra var hann 55%. Þráttfyrir ánám hafta og nánast engin afskipti segla bakkvæmsaði gældarinsmarkaði frá miðjári hefur gengi krónu verið tiltalega stöðut og dreyið úr skamdíma söblum. Þetta er að mínum þetta er margs um, um breyta og bætta tíma og, og uh, gerir mjög bjart sítni á uh, nánustu framtíð krónu sem sjálfstæðar skjaldmiðils. Uh, Trú á verðbólkumarkmið selabákans hefur sjaldan verið meiri en á árinu sem nú er að líða. Á flesta mælikvarða voru verðbólkuvæntingar til næstu missera við markmið allt árið. Það má nefna til samanbyrðara fyrir tveimur árum voru væntingarnar á bílinu 34%. Fyrir fimm árum voru það á bílinu 46%. Svo virðist því sem landsmenn séu að vennjast í að hér séu hlá og stöðu verðbólka. Í framhald af því maður þá nefna í fyndalagi að verðbólka var undir verðbólkumarkmiðinu allt þetta ár og reyndar undir tömurbróðustum allt árið. Við erum nú að klára fjörða árið samfellt með verðbólku undir markmiði sem er geysila jákatiðindi og markavonandi endalog Ísland sem lands með viðvarandi söblukenda og, og, og mikla verðbólku.